Proverbs chapter 29 te ami khan porise koile, "Where there is no vision, people perish." Koti vision nathakibo, manu harabo etu koise. So many people are living without vision. Etu nimiti vision nathakina jivan thaka nimiti imitation di ase. Copy kore hodai manu ke, hodai manu ke imitate kuribo mon jai. Manu ki kore etu kuribo mon jai. Hallelujah. Manu ki lagai eneka lagabo mon hoi jai. Manu ki cholai etu cholabole mon hoi jai. Manu kineka koi eneka kobole mon hoi jai. Manu kot jai tate jabo mon hoi. Ki nimite ase? No vision. Vision nai to. Etu nimite tai kot jai ase tai nijor najane. Aji apuni kot jai ase apuni sure hobo lage. You have to be very sure about where you are going, what you are doing. Apuni ki kori ase, kot jai ase, apuni sure hobo lage. Hallelujah. Moi Isor kam kori kena, preaching kori kena, birai thaka toh manu koria dikhia nimite koria nohoi. I have a vision. Ami vision pai kena ase. Hallelujah. Ami laga vision ekta ase. Time pass koria nohoi. Manu para bhal ase koa nimite koria bi nohoi. Manu para biya ase koa nimite chari dibo eneka bi nohoi. Manu para paribo de koa nimite koria bi nohoi. Manu, "Tumi nishina para toh ki paribo?" koa nimite charibo bi nohoi. Ki nimite, ki karne 17 years preaching ministry ki na churi kena, na hili kena, khabole bi napa laga time pungjile bi, manu sob chari dia laga time pungjile bi, ki nimite na chari kena 17 years aji tak preaching kori ke berai ase? Vision ase to, hallelujah. Sapna ase, vision ekta ase. Etu nimite apuni khan para, "Bhal ase de," na koile bi hoi jabo. Ene hobo, apuni khan bhal ase kobo di moi nimite koria nohoi. Ami vision ekta set kori kena ase. That is why I am doing. Apuni khan, "Tumi naparibo," koa nimite moi bhoi lagi jabo bi nohoi, discourage hobole bi nohoi. Ki karne? I know what I'm doing, I know where I'm going. Ami jane, apuni khan najane. Hallelujah. Kile moi laga vision ase, apuni laga vision nohoi to. Etu karne moi jane. Etu nimite na churi kena 17 years paile bi kore, na paile bi kore. Hallelujah. Bhal ase koile bi kore, biya ase koile bi kore. Pai kena khaile bi koribo, pai kena na khaile bi koribo. Every day preaching kore. Hallelujah. Ek hapta te nine times normal preaching kore. Fasting and prayer khan ahi kena thakise koile to, ek hapta te 15, 16 times ami preaching kori jai. Hoile bi alsi bi nohoi, amoni bi nohoi. Kiman koribo, eman khushi ase aro. Kiman koribo, eman knowledge pai aro. Kiman koribo, eman interest. Ki karne ase? Vision ekta set kori kena kori ani mile alsi nohoi de. Hallelujah. Dukh din ahile bi bhoi nakhai de, na churi de, ki karne? Vision thaka nimite ase de. Etu karne especially young people khan aji bhal para janibi, apuni laga, apuni vision sure, vision, apuni laga vision clear hobo lage de. Joseph para tai laga vision, tai sapna paise 17 years te. Tai sapna pai kena rakhisile. Eman dangor sapna, tai laga vision, tai laga sapna tu eman dangor. Kintu tai laga life para ki experience kuri jai ase, etu tu le tai laga sapna logot na mile. Praise the Lord. Eman dangor manu hobole, sob manu tai ke ahi kena, oh, bow down kuri thakibole, malik hobole sapna pai rakhi kena, slave. Slavery te jaise. Dada khan para bikri kuri dise. Slavery te jai kena Midianites khan logote tai laga dada khan para bikri kurishe. Aru Midianites khan para loi jai kena Egypt te, aru bi Potiphar laga ghor te, dangor sap laga ghor te, dhon manu laga ghor te, aru bi poisa barai kena aru labh pai kena aru bikri kurishe. Hallelujah. Joseph laga jivan toh business laga saman ekta hoi jaise. Dada khan para bikaise Midianites khan logot, aru tai khan para loi jai kena aru bi Egypt te jai kena dangor manu logot te aru labh barai kena aru bi bikri kurishe. Joseph para ki face kore present, tai laga situation, condition khan, aru tai laga sapna, tai laga aim in life toh ekebar namile. Hoile bi Joseph para tai laga sapna, moi sapna pai kena ase. Hallelujah. Ami sapna dangor ase. Tai toh pahuria nai. Etu nimite tai laga jivan te ki hoi jai ase, tai etu nimite bhoi kha nai. Etu nimite mon dukh kura nai. Mon chutu kura nai, biya pa nai. Hoile bi tai laga sapna, vision, future tai dikhi kena thaka. Vision matlab apuni future dikhibo pare etu ase. Etu naked eye, etu suku para dikhia tu nohoi, apuni laga imagination. Praise the Lord. Vision matlab apuni laga imagination para apuni future predict kore, apuni future dikhibo para vision, your vision. Etu koi ase. Etu para Joseph para tai laga sapna tu hi, etu hi saishe tai. Tai laga present situation te ki tai log pai ase, etu logot te tai etu logot focus nokore. Hoile bi future tai dikhi kena thaka, etu hi future tu hi tai sai. Etu hi bhabe. Etu karne present te tai laga dukh dikdar opor te tai jitibo parise. Aji bishi manu para vision nathake. Etu nimite blind, andas ase. Kon log paile bi khedai kena jai. Ki log paile bi eni, ki laga opportunity ahile bi eni loi. Ki manu ekta log paile bi eni mile. Ki ekta paile bi eni khai. Ki nimite ase? Vision nathaka nimite ase. Slavery te tai ke rakhishe. Jail te pathai dishe. Hoile bi Joseph para kon toh tai laga vision te namilia laga kha lua ase nakhai. Hallelujah. Ami slave hoi jaise. Ki paile bi khabo, kinaka laga life thakile bi hobo. Tai enaka hua nai. Ki karne? Tai vision, sapna pai kena thaka nimite ase de. Tai laga vision thaka nimite ase. Tai laga sap laga Potiphar laga maiki para tai logote homabole nimite chesta kurise. Kintu Joseph para refuse kurise. "Ei, nohobo. Ami eneka letera nohobo. Kile moi sapna dangor pai kena ase." Hallelujah. Moi laga sapna toh sap laga mem sap para bi dangor la ase toh. Hallelujah. Moi laga sapna toh chukri sundor khan para bi dangor ase toh. Chukra para bi dangor ase toh. Ki nimite moi laga sapna toh chukri ekta nimite, chukra ekta nimite moi laga sapna toh destroy kuribo? So, your vision will choose your friend. Your vision will choose your appetite. Hallelujah. Your vision will tell you how to live. Apuni laga vision para apuni ke kobo kineka thakibo lage. Apuni laga vision para apuni ke kobo ki khabo lage, ki na khabo lage. Kon khan logot birabo, kon khan logot na birabo. Apuni laga vision para kobo de. Praise the Lord. Visionless. Etu karne ki paile bi khai. Kon dikhile bi, kon log paile bi mile. Ajikali manu khan toh na problem. Etu karne eman sundor sundor, eman lekha pora thaka manu, eman smart, saile toh Korean khan hi ase. Naga manu nishina na dikhe. Ajikali chukra chukri khan Korea para aha nishina dikhe. The way they dress, tai khan makeup koria, tai khan dressing koria, tai khan behave koria khan toh saile Naga manu nishina nalage. Korea pra ahia khan ase na ki koi kena na? Korean kotha pra kobole mon bi hoi jai kitiaba. Etu karne kunba logot toh eni kitiaba toh koi jai na. Oba! Hoile toh Nagamese koi thaka. Aru toh Naga toh Naga ase koile toh tai bi jane. Nahole mane saile Korean nishina ase. Kintu inside, bhitor te toh khali ase. Tai khan kot jai ase najane, nijor bi najane. They don't know what they are doing, where they are going. Najane, kot jai ase najane, ki kori ase najane. Eni kori ase, eni jai ase, eni thaki ase. Problem tu tate ase, etu karne. Eman sundur sundur Korean nishina dikhile bi depression te ase bishi wala. Frustration te ase bishi wala. Pastor! Bohibo bi napare, phone kore, counseling, prayer, na? Bhitor te toh buji kena ase. So, relationship te ase koise. Love hi love ase koise. Romance hi romance. Hoilebi khali ase. Romance hi romance, love hi love ase hoilebi tai bi, tai kon ase nijor bi najane. Tai ki kori ase nijor bi na, tai kot jai ase, ki punchibole ase najane. No vision. Hallelujah. Problem dangor ase de. Etu nimite Joseph pra kinaka eman dukh digdar, temptation sob opor te tai jitibo parise. Tai vision thaka nimite ase, dreams thaka nimite. Etu fulfill hobole tai etu focus kurise. Etu karne chukuri sundur, jai jabi. Hallelujah. Poisa thaka, hey, jai jabi. Opportunities, hey, jai jabi. Tai nimite right opportunity noha tu tai janise. Tai nimite right food noha tu tai janise. Hallelujah. Tai nimite right person, right people noha tu tai janise. So, ketia apuni laga vision clear hobo, apuni kon tu apuni nimite right people ase, kon tu apuni nimite wrong people ase, apuni easy pra jane, confusion nathakibo. Kon tu opportunity tu apuni nimite ase, kon tu apuni nimite thik nai, apuni easy pra janibo. Eku confusion nai. Kon tu right, kon tu wrong, khali etu hi clear cut hobo. Hallelujah. Ki khabo, ki nakhabo, ki pindibo, ki napindibo, sob apuni clear cut hobo. Acting kuribole dorkar nohobo. Aji ekjon ke acting kuribo, kali ekjon ke acting kuribo. Kon dikhibo etu imitate kuribo. Ki dikhibo etu imitate kuribo. Sabi, bishi manu aji problem te thaki ase. Etu nimite aji apuni vision thakibo lage. Vision set kuribi. Apuni laga vision tu apuni kinaka set kuribo la? Nijor ke first janibi. Recognize yourself. Apuni nijor ke first janibi. Moi kon ase ho? Apuni kon ase ho? Apuni etu first janibo lage. Apuni kon ase, matlab, apuni logote ki ase bhitor te, apuni logote dhon sompati ki ase etu koa nohoi. Apuni logote what's in you? Apuni logote bhitor te ki ase? Apuni ki jane, ki pare, matlab? Easy pra janibo nimite, what is your gift? Apuni laga gift, talent tu ki ase? Apuni first etu janibo lage. Etu hisab pra apuni laga gift, talent tu jani na, etu hisab pra apuni laga vision tu set kuribi. Praise the Lord. Kon bi shika nai, kon bi school bi puribo dia nai, kon pra bi bhal ase bi koa nai. 17 years preaching kuri kena ahi ase dei. Hallelujah. Gift. Gift ase to. Isor pra dia laga gift ase to. Preaching, teaching, counseling. Isor pra gift disile, etu loi kena politics khilile, kinaka success hobo na? Etu loi kena ami laga vision to politician ekta hobole set kurile kineka hobo na? Nohobo to. Olop din to jabo hoile bi harai jabo. Praise the Lord. Manu bi dukh, nijor bi dukh. Aji bishi manu ami khan politician khan bishi ola dole gift nai de. Tai laga calling de tu nohoi, tai laga gift tai lene kun nai, hoile bi eni poisa thaka nimiti kini kena jai kena political leader, MLA, minister kuri ase ami khan laga. Etu para society problem di ase. Manu bishi dukh di ase. Taikhan nijor bi dukh pai ase. Etu nimite manu followers khan sob dukh pai ase. Aji bishi church leaders, tai laga calling, tai laga gift nohole bi church te leader kuri kena, tai bi bishi dukh, manu bi bishi dukh di ase de. Hallelujah. Ami khan etu janibo lage. Etu karne nijor laga gift, nijor laga talent ki ase, etu bhal para janibo lage. Apuni laga gift, talent nohoa ekta ki apuni para nachubo lage. Kon khan logo gift, talent kon khan para ase, tai khan ke kuribo dibi. Aro apuni kot te ki di apuni laga gift tu ki ase, tate faithful hobi. Hallelujah. Apuni tate mon di kena, tate para apuni kam kuribi, tate para contribute kuribi. Isor tu tate apuni ke cholai jabo. Etu nimite aji apuni laga gift, talent tu ki ase, apuni etu janibi. Tate para apuni laga vision set kuribi de. Apuni vision ketia set kuri kena vision clear hoi jabo. Sundor chukri dekhile bi apuni nimite temptation nohobo. Etu moi laga vision logot namilia manu ase. Hallelujah. Moi nimite nohoi etu toh. Sona lagai kena ahile bi, sundor banai kena ahile bi, etu apuni nimite temptation nohobo. Kile apuni clear karne ase, etu moi laga vision logot te support nakore. Chukri sundor dekhile bi, apuni janibo etu moi laga vision logot te namilia laga manu ase. Praise the Lord. Chukra khan para, apuni laga calling, apuni laga vision clear hoa piche te hi, apuni laga kam, apuni laga calling te apuni khara hoi kena kam kuri thaka time te hi chukri pabo lage, chukri bisaribo lage. Apuni laga calling, apuni laga vision hisab para apuni chukri ekta anibo lage. Andas na, sundor lagi nimite, tai laga figure toh olop khushi pa nimite, olop Korean nishina hoa nimite nohobo lage. Hallelujah. Etu para fail hoi ase de. Fail. Sabole toh Korean couple. Bhitor te toh mara mari hi ase. Aji problem di ase manu, eneka di ase de. Etu karne chukri khan para bi, chukra kon para tai laga calling najane, vision, dreams, vision eku clear nohoi kena andas birai ase. Eneka manu laga osor para polabi, chukri khan janibi. Polabi. Run away from those people. Apuni ke confuse kuri dibole, apuni ke healthy rakhibo eneka manu logo apuni shadi hoile toh. Ami laga calling di thaka piche te hi moi maiki bisarise. Who can help me? Who can improve me? Who can support me? Ami laga vision, ami laga vision set kuri kena, ami laga calling clear kuri kena, moi laga calling di ami kam kuri thaka time te maiki bisarise. Kon para ami ke modot kuribo paribo? Ami laga vision de. Ami laga vision toh success hobole karne kon para, kinaka maiki ekta para ami ke support kuribo lage, etu hisab para bisarise toh. Face sai kena bisara nai. Hallelujah. Khushi paise, morom lagise, etu nimite loa nohoi. Ami laga vision de kon para support kuribo pare? Etu nimite, etu hisab para ami maiki bisarise. Vision, apuni aji, ami khan aji vision clear hobo lage de. Joseph para tai vision pai kena thaka time te dada khan para hansai dise. Baba ama para bi hansai dise. Hallelujah. Aji manu khan toh vision sapna pabole bhoi ase. Sapna pabole bhoi, vision rakhibole bhoi ase. Aji manu khan toh ready made khushi pai. Etu problem di jai jai life toh. Sob manu ready made khushi pai. Manu laga ready made table di jai kena hi jhamala kuribole bisare. Hallelujah. Manu bishi dukh pai kena table banai rakhibo. Tati jai kena ready made khushi kena jhamala kuribole chesta kure. Ajikali manu easy, easy life. Easy toh khushi pai. Easy shortcut khushi pa manu sob dukh di khushi jabo. Failure. Kon manu laga jiban te fail hobole ase, etu khan easy shortcut khushi pa manu khan ase jani. Apuni laga life te apuni shortcut easy toh hi khushi pai gole, shortcut hi khushi pai gole, janibi failure te jai ase apuni. Fail hobole ase. Etu nimite shortcut khushi napabi. Sapna dangor rakhibi. Apuni la beyond, apuni koribo paria, bhabibo paria opor hobo lage apuni laga sapna, apuni laga vision toh aji. Ketia moi vision set kurise, bishi manu hansaise. Hallelujah. 2007 te ketia moi life change hoise. Hey, Lotha Bible poribo paria nai de. Aji toh English Bible dhori kena preaching kori birai moi toh. 2007 te prayer center para life change hoi kena Holy Spirit pai kena ghor wapas ahi kena Isor kam koribo koi kena etia toh Bible uthaisile Lotha Bible poribo napare. School pori ane toh. Hallelujah. School bi pori ane hoile bi necktie lagai kena birai hoi ni. Vision ase etu para bhoi nakhai toh, sorom nakhai toh. Hallelujah. Hoile bi vision set kurise. Ami laga gift, talent ki ase janise, etu para ami laga vision set kurise. Poribo najanile bi uthai kena shuru kurise de. Etu time te kiman bi manu para hasai ase na. Aya, bhai, hoi jabo. Imani hobi na, na. Ghor manu khan, manu khan para, "Naparibo ho, ami khan naparibo ho. Lekha pura ase bi, modot kura manu ase bi nohoi. Kineka paribo? Kineka hobo?" Sabi. Ketia manu para apuni ke eneka kobo, apuni khushi pabi. Apuni laga sapna toh dangor ase de. Hallelujah. Manu para paribo, paribo koile apuni sapna chutu ekta. Sob manu paria laga chutu ekta pai kena thakibo, khushi napabi. Hallelujah. Ayo. Apuni laga sapna toh apuni koa time te, baba ama para olop doubt hobo lage. Eh? Na? Manu para olop doubt hobo lage, eh? Sorom ase o, manu ke janibo nadibi. Manu osor te nakobi de, sorom ase, manu hasai dibo. Manu eneka kobo lage. Hallelujah. Matlab apuni dangor sapna pai kena ase. Joseph para ketia sapna paise, manu khan hasai dise de. Baba ama khan bi gali dise de. Aji apuni dreams, vision clear kuribi. Vision set kuribi. Specially, sob karne ase, hoile bi, specially chukra chukri khan. Apuni khan aji right time te ase. Vision set kuribi de. Ghor te baba ekjon toh ketia vision nathakibo, maiki bacha sob confusion. When man is confused, everyone is confused. Baba toh ketia confusion te hobo, sob manu kot jai ase na jane, ayo, moikhan kot jai ase ho, moikhan toh ki kori ase ho, moikhan toh ki punchibole ase ho. Andas. Aji baba bishi manu para vision nathaki na family lead kori thaka. Etu para maiki bacha khan sob toh dukh di ase. Moi laga maiki ketia bi confusion. Ami logot shadi hoi kena ami laga maiki 11 years running ase. Moi laga maiki ek din bi confuse hua nai. Ek din bi ami khan kile etu kuri ase koina tai koa nai. Ami khan tu kot jai ase? Ki hobole ase? Ek din bi, ek din bi tai confuse hua nai. Clear ase to. Ami laga vision to moi sob taike koise. Ami laga vision to etu ase de, ami khan etu kuri ase de, etu jai ase, tate jai ase de. Eneka hobole ase de, hallelujah. Etu karne, aji kiman dukh paile bi, khushi pai to. Aji kiman dukh paile bi, sorom nakhai to, bhoi nakhai to, hallelujah. Oh! Future dekhi kena ase to. Sabi, aji baba khan para vision thakibo lage de. Apni laga maiki bacha khan, apni laga vision to bhal para clear para koi dibi. Let him work with your vision. Let him support your vision. Bible te Genesis te ami khan saile to, maiki khan to helper ase koise. Mota para eku program nakorile maiki khan to ki help koribo? Mota khan para program nakore, bishi mota khan para. Aru maiki khan para nijor laga program te jai. Nijor program kori loi. Aru ketia maiki khan para nijor program kori kena jabo, mota khan para, "Eh, kile moi ke hisab nakore? Moi ase to matha, eh?" Hala kori jai ami khan mota khan para de. Maiki khan to helper ase. They are ready to help you. Apuni ki program koribo, tai tate help koribo. Ami laga program, ami laga vision te moi laga maiki para din rat kam kori kena khotom hi nohoi. Hallelujah. Mon chinta kore, mon dukh koribole, kali ki koribo, porsu ki koribo, aha mohina ki koribo koi kena mon dukh koribole eku nai. Aya, etu bi koribo lage, etu bi koribo lage, etu bi koribo lage. Ketia manu tu vision clear hobo, ki koribo, ki nokoribo, sob tu clear cut ase. Praise the Lord. Etu karne apuni laga takot tu waste nohobo ketia bi. Apuni laga time tu waste nohobo ketia bi. Apuni ki kori ase sob tu ek din sob lab olabo. Sob jama hoina payment ahibo. Praise the Lord. Apuni vision nathakile aji ekta koribo, charibo, kali ekta suru koribo, charibo, porsu ekta suru koribo, charibo, wastage. Jiban tu eneka te khotom hoi jabo. Hallelujah. Etu karne bishi manu vision nathaka nimite aji etu, kali etu, porsu etu, hodai suru ase. Aji ami khan vision set kori kena ami khan laga jiban tu jabo lage. Chukri khan, ketia apuni chukra ekjon para apuni ke khushi pai jabo, apuni laga first question tu ki hode? Chukri khan para kunba kobo paribo na nai? Chukra ekjon para apuni ke khushi pai ase koina hudile apuni ki first taike ki hudibo? Apuni hosa bi moi ke morom kore? Etu hudibo to na nohoi? Wrong question. Morom kori kena, morom hi morom, love hi love kori kena, shadi hua khan chara chari hoi kena ase de bishi manu. Love hi love hoi kena, kandi kandi kena shadi kura khan na, baba ama khan para bishi mana korile bi, "Eh, tumi khan najane ho. Tai moi ke bishi morom kore ho. Aro moi tai ke bishi morom kore ho na." Morom kura khan mara mari kuri kena ase de. Praise the Lord. Bishi morom kuri kena shadi hua khan bishi chara chari hoise. Sabi, love does not keep marriage together. Morom para shadi to success nohoi de. Marriage to morom para success nohoi. Morom para success hoile sob manu success hoi. Morom nakori kena kineka shadi kore? Love hi love hoi kena shadi kore to. Love para napare de. Hallelujah. Chukri khan para janibi, apuni laga first question to hoile, apuni moike hosa morom kore na nai, etu hobo nalage. So, apuni first question to tai ke ki hudibo lage? Are you in the presence of God? Apuni Isor laga presence te ase na nai? Number one, step number one, apuni maiki khan para mota ke log kuribole to Isor laga ichha para apuni success jabo mon ase koile, born again person hobo lage. Etu mota tu. Adam para, Eve para Adam ke log pa time te Adam to Eden Garden te thakise. He was in the presence of God. Isor para first Adam ke banai kena tai laga presence te rakhise. Etu piche te hi maiki banai kena tai laga presence para hi maiki ke log pabo dise. So, not outside the presence of God. Aji bishi chukuri khan para, maiki khan para, outside the presence of God, mota Salman Khan, Shahrukh Khan khan ke log pai kena ahe. Yate thaka manu bi bishi hola, maiki khan bishi hola para, outside the presence of God. Isor laga presence bahar para mota chukura log pai kena aha bishi hola thakibo. Shadi hoi kena aha piche te Isor para dise ho ministry na. Ami laga mission te toh ase ho. Ahibi, church jabo ahibi. Ahibi, Isor laga presence te ahibi, ahibi. Napari kena ase de. Isor laga program te toh nohoi toh. Mota manu Isor laga presence te first thakibo lage. Maiki manu para mota ke log pabole toh Isor laga presence para log pabo lage. Hallelujah. Mota para lead koribo lage. Biswas te bi, prarthana te bi, mongso te bi, mota para lead koribo lage. Hallelujah. Ami khan Naga society toh maiki para lead kore, etu para fail ase. Family fail hoile maiki laga galti, maiki ke galti de. Isor para mota ke responsible dise. Adam, maiki ke bi apuni shikabo. Bacha khan bi apuni shikabo. You have to take care everything around you. Genesis chapter 2 verse 15, 16 khan pori jaise bole na. Adam ke Isor para instruction dise de. Hallelujah. Etu nimite chukuri khan first question toh aji bhal para likhi lobi de, diary ase koile likhi lobi. Nohole record kori kena rakhibi na. Apuni first question hudibole toh, apuni Isor laga presence te ase na nai? Do you love the presence of God? Hudibi, hallelujah. Etu piche te, what is your vision? Where are you going? Apuni kot jai ase? Apuni tai laga piche jabole ase toh lifetime. Hallelujah. Kot jai ase najane manu laga piche te kinaka jabo ho? Zindagi bhor. Maiki bishi manu para kot jai ase najane mota laga piche te birai ase. Eni jai ase, kot jai najane, eni jai ase. Bishi problem ase de. Doubt ase toh maiki khan bi, confidence nai toh, bishi dukh para piche kuri ase. Kile kot jai ase najane kena jai thaka toh kiman bi mon dukh ase ho. Sure nai toh. Hallelujah. Mota manu khan vision set kuribo lage, clear kuribo lage. Maiki khan vision thaka, calling sure kuri kena thaka mota logote jabo lage de. Apuni Isor laga presence te ase na nai hudibi. Number 2, apuni kot jai ase? What is your vision? Titia tai kot jai ase apuni janise koile, apuni tai laga piche jabo na najabo, apuni clear hoi jabo. Prarthana kuribole nahudibi, morom kuri kena. Aya, ekta log pai kena ase ho, pastor na. Khomabole bi nadiye ho, chokra chokri khan para phone kuri ase na. Ekjon logot mili kena ase ho, pastor, 4 saal hoise ho. Prarthana kuri kena ki dikhibo kobi na, ki dikhibo? 4 saal hoise koa ase, aru etia ki dikhibo? Pura puri program toh hoise, aru etia ki dikhibole, ki kobole koi ase na, ki hudi ase? Mon toh pura dadi ase aru. Jabo na najabo, prarthana kuri di kena kobi toh, najabi koile bi jabole ase. Already program toh pura hoise na. Prarthana kuri dibi, nahudibi de, kon bi nahudibi. Tai laga vision toh janibi. Tai kot jai ase janile apuni, "Ai, etu moi tai laga piche kuribo naparibo." Apuni jani jabo toh. Apuni politics na khushi napai, tai toh politics, ami toh ek din politician, Successful politician ekta hobole ase koile tai laga vision tu na. Apuni, "Etu tu moi laga right person nohoi." Ami politics khushi napai to, nohobo na. Moi tai logot jit jaile bi, ami tai ke modot kuribo naparibo. Moi jun bhal combination nohobo, bhal partner nohobo. Apuni ni jani jabo. So, maiki manu khan bishi manu pra mota khan laga jiwan te ja to helper nohoi kena destroy kuri de. Mota laga vision destroy kuri de. Support na kore. Ile blind pra type kuri kena jai ase na. Tangka pai gua huat. Tangka pai gole to, service kuri gole to, type kuri bole ase, maiki khan aji. Jeli maiki khan to na. Type kuri kena, "Thorise, thorise, hoise." Aro to jai kena, oh, mara mari shuru hoi jabo. Mota laga vision te support kuribo napare. Sabi. Kinaka mota logot shadi kuribo mon ase. Aya, ami to na ki ki hoile bi missionary pastor logot te shadi kuribo na. Apuni missionary logot te shadi kuribole mon howa to apuni ready ase na nai? Tai ke help kuribole, helper ase koise to. Tai ke support kuribole, modot kuribole ready ase na nai? Paribo na nai? Hallelujah. Dukh dikdar aha time te bardasht kuribo paribo na nai? Criticism, manu laga kotha hunia time te hunibo paribo na nai? Hallelujah. Apuni nijor first janibo lage de, maiki khan bi. Khali pastor logot ja nimite success hobo eneka nohoi de. Pastor laga maiki hobole apuni ready ase na nai? Apuni first consequences etu study kuribo lage. Etu nimite aji bishi manu confusion te ase de. Isor atma to aji ami khan logote etu khobor, etu dikhai dia nimite aji moi etu apuni khan logote share kuri ase. Moi jani ase bishi manu nimite dorkar ase etu. Hallelujah. Etu karne aji apuni sure hobo lage. Moi laga maiki shadi hoi kena moi logote aha to, moi pastor kuri thaka time te tai ami logot shadi hoise. Tai secular background, moi ministry. Moi logot shadi hoi kena aha, kitiaba ek din te tin bar bi church jai, char bar bi church jai. Town prayer para shuru kuri kena na. Etu nimite ek din tu tai kandise. So, ready kuribi, time hoise. Ready kurise, taratari ready kurise. Kalise, "Hey, deri hoise, joldi na." Joldi ready kuri. Ek din te kiman din church jabo? Kiman bar bi church jabo ek din te? Kandi kena ahise de, hallelujah. Sabi, upai nai to, adopt kuribo lagibo na. Kandi kena adopt kurise de tai. Kandi kena ami logote ahi kena adjust kurise. Sabi to. Maiki khan bi ready ase na nai etu janibo lage de. Hallelujah. Apuni khushi pa mota paise hoise etu nohoi. Apuni jai kena destroy kuri dibole ase na tai laga vision. Jai kena thakai kena tai ke support kuri kena success hobole dibole ase. Apuni etu janibo lage. Bishi maiki para mota laga life te aha to mota ke support kuri kena success hobo dia nohoi kena mota laga vision destroy kuri de. Jai thaka bi rokhai de. Apuni khan helper ase etu para. Helper apuni janibo lage. Hallelujah.